Intentional. Yan ang word, intentional. Intentional tayong makipag-communicate, makipag-connect sa ating family dahil sila nga po ay blessing sa atin ng Panginoon. Simula pa noong 1948, lubos na naibabahagi ang mabuting balita ni Jesu-Cristo sa mga Pilipino sa ating bayan at maging sa mga nasa ibang bansa tungo sa Far East Broadcasting Company Philippines. FEBC Philippines, hanggang marinig ng lahat. Sabe ba tu, kay pwede kita ibita kunel disgrasya na kaminu? Si pirmi kita akorda kunel blow bagets. Si kuya, memorya lang pirmi kunel blow bagets. Akorda lang pirmi check-ya kunel. B, brake. Asigura ki hustu el level del brake fluid, check-ya tamin kunel brake pad, y gas pedal. L, lights. Antes de manbiyahe, check-ya anay si in buenamente todo el magalus. O, oil. Check-ya pirmi si hustu ba el level del oil, bisya tamin si chene leaking. W, water. Check-ya tamin kunel level del agua. Debe hindi tan leaking el radiator, y chene agua el windscreen wiper. Pirmi lleva maskin 1 litro de agua. B, battery. Debe nuway corrosion el bateria, y taakan sa na metal plates el electrolyte liquid de este. A, air. Asigura ke hustu lang el pressure del aire del dituyu rueda y reserba. G, gas. Asigura kay hustu y hindi ay palta el dituyu gasolina si ora tu tan biyahe. E, engine. Check-ya si in buenamente el tuning del makina. T, tire. Asigura ki hindi pino el goma, y nuway roto el manga rueda pati spare tires. S, self. No maneha si kere durmi, kansaw, tanbuyung, o tumaw. Prinsipya ara, blow bagets. Pirmi check-ya kunel brake, lights, oil, water, battery, air, gas, engine, tire, y self. Chene presente, responsibilidad di atun el seguridad na kaminu. Este aviso ta lleva con ustedes el 1116 DXAS Radio Comunidad. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. kinabukasan para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha radyu sin kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yutumubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangka langgung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangka langgung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 39 minit ha maynaat ini. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buenos dias, Syudad Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa inyong tanan. Kamusta? Yan, mauna na kamu isab. ¿Qué tal? ¿Qué tal ustedes, manga kabarangay? Yan isab in program ta Radyo sin Kawman ha 1116 DXAS, your community radio. Yan, siyempre, yan isab in kabarangay, anak taymanghud pa, bagay, ungud-ungud isab hi Utu' Mubin. In kabarangay, amu na umabay, tumambay isab ha lawm sin hangka jam iban tunga', no? One and a half, lisag 10 iban tunga', pa lisag 12:30. And siyempre, manga kabarangay, isab ha manga natutug duun yan, bati' na kamu isab ha manga batian, lingkud na kamu pamilang timplahi kita kahawag, ya katasan namon, di isa ha program, no? Open for each and every one, laung sin bahasa. Ayan, siyempre, ¿qué tal, ha? Magsukul isab kita, no? Hambuuk na sa adlaw, hambuuk na sa waktu. In amun kiyarihilan. Oo, awn na sab kita. No, another chance. No, another chance. Kaya tamu kabarangay, kaina, no, awn aku kita video na grabe, no, awn manga tau. Ini in pagnapas nila, no, grabe tuy, mag-abut siya manga 100,000. Ha? In amun manga panyap pag-usalun para sadja sila makanapas marayaw. Ha? Para makanapas marayaw. No, amun iban, di ba, minsan ayaw pa kaysa long time biya' manga biya' yadtu sobra-sobra na, no? Minsan amun kita sadja, awn kita manga pagkagastuhan, ini para sadja dumayaw in parasahan. Kaya tamu kabarangay, aku isab pila dum na, no? Pila dum na yaun. Kasi nga, awn aku allergy, pag-ubus, hambuuk ha manga sukang atawa hambuuk ha manga ini kontra sin mangkuta ka allergy, bang mahaggut in hula'. No, bang dugaing in kuan sin hula', no, in weather, mahaggut siya. Labi na biya' ini, pag-ulan, di ba, no, timpu rainy season, makuan siya. Ini, amun laung ta maunu yan, mag-trigger. Oo, no, mag-trigger siya. So, yan in hambuuk ha manga sukang sin manga taga allergy. So, bihaun, pasal sin, siyempre, di' mu manjari isab pasaran sadja, no? Ini lawakan mu isab remedyo, ha, atawa remedya. So, in paghinangun, awn ubat pag-inumun, ba'gu matug. So, amu yadtu, unum pilak hambuuk. Ha, unum pilak hambuuk. So, ha lawm sin 10 adlaw, pila sin yadtu, kanuman pilak. Ha, so, hibutang mu hangka bulan, bang mu inumun yadtu hi-maintain hangka bulan siya, so, 180. Ha, 180, 180 pesos. So, yadtu siya, para aku na dyan to ha allergy sadja. So, awn pa kaibanan, no? What more pa ha manga dugaing isab manga kabarangay ta, di ba? Medyo, amun, sobra-sobra, no? Mahunit in amun, kuan nila, sitwasyon, ha? Labi na in parasahan, no? Bang kapasaran. Kasi nga, ini, siyempre, kabarangay, mabaya' kita sin kaulian, no? Di ba, mabaya' kita sin kaulian, iban mabaya' kita sin marayaw in amun parasahan. So, kaya nga kabarangay, yaun hangkan na ini ayaw ta kalupahan, no? Malingkat subay ta tuud pagsarang-sukulan. Labi na isab in ha adlaw ini, yari kita isab manga kabarangay, na kiyarihilan na isab hambuuk ka mahinaat adlaw, no? Ayan, hangkan na, bangun na, bangun na, bangun na, bangun na. Oo, siyempre sa, yaun amun shout out. Hello, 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 ha manga kabarangay ta, yan duun ini Ampa biya' manga nakaukab sin manga radio nila, no? Sin amun ha station ta. Kamusta, kamusta, kamusta? Buenas, ini ha 98 barangay aki na Ciudad de Zamboanga, no, na 98 barangays. And siyempre, manga duun da isab ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi. Kamusta? Maunu kamu isab, ha? ¿Qué tal ustedes, no? Maunu yan? Kamusta mu diha? Okay, siyempre, manga kabarangay, ha, yan isab in cellphone number ta, no, in text line ta, 0916-296-6625. Ha, 0916-296-6625. Okay, ha Facebook ta isab, yan in Facebook account, no, in 1116 DXAS, your community radio. Laung pa ngani nila, no, yaun kaya tamu in panyap, no, in kapanyapan atawa unu man yan. Bang mu usalun, atawa bang mu iyusal marayaw, atawa pa marayaw. Siyempre, in result, ini marayaw da isab. Sa' bang mu yan usalun pa amun laung ta paglangug-langugan sadja, atawa mayan ta, no, manga karupangan, di ba? In result niya, problema. Di ba? Problema din in balik katu', no? Hangkan na nga kabarangay, yan in hambuuk isab ha manga kuwan katu', di ba? Ini patumtum katu' na marayaw, malingkat na subay ini hikuwan tuud, ha, amun parayawun, oo, in manga, di ba, piyangdihil atawa in piyangandul katu' na, siyempre, muna-muna in baran, oo, amun awn kita bihaun sa ba, in kusug sin baran ta, yaun, usalun ta marayaw, no? Kasi yaun mayta' kabarangay, kabalikan ku, ha, mataud tau ini pasal sin, di ba, hunit, no? Kiyahuhunitan magnapas, kiyahuhunitan humibal, sa' landu', no? Sobra in baya' nila. Di ba? Sobra sa yan in baya' nila, amun makahibal sila limahaya. Sa' ini di' na pwede, atawa di' na manjari. Ha? Oo, kasi nga ini, awn na, awn kuwan, awn ini niyananam, no? Atawa awn na dugaing kiyakananaman in baran. Oo, bukun biya' laung niya tagna', pwede atawa manjari pa. Pero dumatung tuud in waktu ha kabuhi' ta na isab amun ini maiyan ta na ubus na. Oo, atawa ini limabay na. Oo. No, sa' biya' tu sa' kabarangay, ha, in ikaw iban sin aku, no, biya' yaun labi na ha adlaw ini na masi kita dirihilan pa kusug iban kaya usalun ta. Okay, siyempre isab, pagpabati' ta muna, no? Yari isab amun manga pila kalangan hipasampay pa manga kabarangay ta, no? Pa manga kabagayan. Ayan, no? Sige pa, baka, para pwede. Oo. Pwede pa isab ha manga sila amun timatambay-tambay. Oo, yari na. In hambuuk kalangan isab hipasampay ku, no? Hipasampay kaniyu. Pa katan-katan isab binaybayan, labi na nagdurungug isab iban sin pagkahawa ha mahaggut isab mahinaat, yari in kalangan para ha katan. Magbalik in Radyu sin Kawman. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku ingan mu ha labaya. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang, no? Masi-masi na kamu siya nagdurungug ha 1116 DXAS, your community radio, apa program siya, no? Radyo sin Kawman. Ini manga tuwan, manga dayang, ha, in station ta isab, siyempre, labi na kayman tahun, iban yari isab in program, no? Ini para ha katantan biyaybayan, ha, lapay lamud isab, siyempre, minsan na unu bangsa, ha? Siyempre, sa mga nakikinig din po dito sa 1116 DXAS, your community radio, no? Sa ating programa, welcome din po kayo para magbigay ng inyong mga opinyon, ng inyong mga experience, or ng inyong mga kwento, mga kabarangay, no? Alam niyo po, dito sa programa natin, itong Radyo sin Kawman or Community Radio, lahat ng mga reflection, lahat ng mga experience, akel ba mga kosa tapasa kanatun, no, everyday. Oo. Kuwan siya, grande istorya. Oo, kaya tamu kabarangay, yaun, bukun sadja unu in manga nagha-happen, no? Hindi lang yung ano yung nangyayari sa iba, yung masasabi mo or matawag mo malaking istorya, no? Maskin na di aton vida kosa tapasa kanatun, malaking istorya din yan. Alright, siyempre, ha, ini 2706. Oo, tumatawag, no? Hello? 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 Hello. Ayan, no? Assalamu alaikum. Good morning. Salam. Oo, ayan, no? Kamusta? Maunu-unu kita isab, ha? Duun ini hambuuk ha manga avid listener ta yan, ha? Hello. Alhamdulillah, marayaw da isab. Marayaw da isab, ha? Oo, biya' sin amu na ha manga time ini, medyo ulan-ulan, mabasag marayaw in hangin, no? Duun isab ha Basilan. Hindi, wayruun ulan. Okay, okay, oo. Sakali. Ha? Ang istorbo niya sa baku kayo na. Ang istorbo, ana, okay, marayaw. Oo, yan. At least kaingatan ku, awn tau. Ha? Ini nagdurungug duun. Kaya tamu, bang in hambuuk lugar atawa hambuuk bay, wayruun na mangistorbo, na makainu-inu isab, di ba? Di' laung niya kasuukan in manga tau yan kasi di' manjari istorbohun. Kati kunu, unu in biya' manga suysuy ta, unu in biya' manga latest duun, unu in manga update? Manga sentence na aku tumawag na. Mangayu' kalangan. Mangayu' kalangan. Ay, ayan, oo. Yan in marayaw bang kita istorbohun, amun subay kita sa ready, awn na sa dipangdihil ta magtuy. Na unu kalangan? Ah? Unu kalangan? Okay, sige. Tawag magbalik, ha? Oo. Ini ha signal, ha signal. Ayan. Hello, salam. Isab tuud mu bin, ha? Play mu ba katu' in kalangan laung niya, unu ini? Kasusahan. Kamusta, ha? Ha manga nagdurungug isab kami di ha Lower Calarian, ha? Ka Nel ini. Salam duwaa. Hello, salam isab. Good morning, Ka Nel. Oo, iban duun isab ha Lower Calarian, no, ha Campo Islam. Ini pati ha manga kabarangay ta isab duun ha Barangay Suterville, no, sa San Roque. Ayan, no, ha Upper Calarian, ha. Hello isab. Oo, shout out din duun ha ini Flamingo. Oo, ha Miramar, ha manga suki. Oo, kalasahan ta isab, ha. Hello? Yes, Kuya Mubin. Ay, hello. Yes, assalamualaikum, Mapia Mapita. Ayan, alaikum salam. Oo, Mapia Mapita, ano? Good morning sa'yo, kapatid. Kamusta, kamusta? Eto, insha Allah, kung walang mga bad, ano, bad moments, ay okay lang naman kahit papaano. Oo. Kamusta diyan sa, saan ka ngayon? Palembang? Sa Palembang? Oo, pero kagagaling ko lang ng Digos, kuya. Digos, oo. Ayan, di ba, malapit lang ba ang Digos? Mga ilang oras yan ang biyahe papuntang Palembang? 4 na oras at 30 minutos ang biyahe patungo roon. So mga 5 hours kasama na yung mga water break at coffee break, ha? Oo. Oh, isali mo na, isali mo na doon. Oo, oo. Anong kwan natin, ano to, anong maksud, anong purpose, bakit pumunta ng Digos? Kami sa isa kong kasama doon na high digger. Ah, okay. Yung mga kababayan natin Tausug. Speaking of high digger, meron akong, may kilala kang, ano, nagngangalang Mansur Alatad? Ay, Atalad? Mansur Atalad? Oo, hindi ako sure. Bakit? Eh, kilala ka daw niya eh. Isa din siyang, ano, organista. Ah, okay. Oo. Alam mo, pag mga organista na sikat, oo, kilala nila si Utu mu Bin. Hindi, joke lang. Oh, totoo naman eh. Oo, siguro sa, yun nga, sabi nga nila, baka sa mukha, mamukhaan ko siya. Oo. Oh, ano to eh, kilala ka daw niya eh, Mansur. Mansur, oo. Oo. Tapos, ngayon sa Palimbang, kamusta ang dating ng signal natin, sa radyo ka pa rin naka-monitor ngayon? Oh, pero hininaan ko lang kasi, you know na, nagpi-feedback siya. Gaya nung tumawag kanina na nagpi-feedback. Ay, oo, si ate sa Basilan, oo. So, ayun. Oh, kasi napakalakas ng, ano, ng volume ng kanyang monitor. No. At saka salamat din, ha. At least, okay pa ang signal natin dyan sa Palimbang, Sultan Kudarat, no. Yan nga yung isa naming plano ulit, ano to, mag-monitor. Baka next monitor namin, makadaan kami dyan sa inyo, no, sa Palimbang. Ganon? Oo, last time, pero ilang taon na yun, mga, siguro mga 5 years, mga 4 years, 4 years to 5 years na ganyan. Tagal-tagal na rin. Eh, kung ganun, eh, paki-save na lang tong number ko na upang sa gayon, ako'y matawagan mo at makapaghanda din kahit papaano. Ay, okay. Oo, wala, no, walang problema, no? Siyempre, naka-monitor ka man in everyday. So, ikuwan ko lang yan. Ano to, i-announce lang namin kung halimbawa, no, may schedule na. Oh, sa ngayon, wala pang schedule, Dats. Oo. Dats na ang tawag ko sa'yo, ha, kasi, hindi, oh, Kale, no? Dato Kale. Ayan. Oh, yan na lang, yun na lang, pwede. Oo. So, sige, anong kuwan natin? Ano ang kwento? Anong update natin dyan sa buhay-buhay sa Palimbang? Yun na nga. Ang dito sa amin, lalo na nung nakaraang June 8. June 8, last month. O, mula nang tumama yung lindol sa amin. Siyempre, okay lang naman kami dito. Oo. Ngunit, ang napuruhan talaga is yung, naalala mo yung that time na pinuntahan ko doon sa Sarangani Province, doon sa Barangay Burias, Glan, Sarangani Province? Ay, oo, no? Pumunta ka sa Sarangani, di ba? Bago-bago lang din. Oo. Walang natirang bahay doon, kuya. Lahat pinatumba ng earthquake. Oo, oo. Oo. May mga portion doon na tumaas yung lupa at saka may mga portion din naman doon na bumaba siya. At saka yung dagat doon sa part of Glan, eh, hindi na bumalik sa dati, kuya, eh. Oo. Oo. Hanggang sa mga sandaling ito, kuya, hindi na talaga bumalik sa dati yung dagat. Sa makatuwid bagay, tuluyan na nga siyang bumaba. Oo, oo, no? Oo. Ang kuwan natin, ang observation natin, kasi meron akong kaibigan din na ang trabaho niya ay, yan, binabantayan yung pagtaas at pagbaba ng dagat, no? So, ang according sa kanya, ang sa studies, tumataas ang tubig or yung dagat. Pero diyan ngayon, sa sinasabi mo, bumaba. Oo. Oh, hanggang sa mga sandaling ito, kuya. Bakit daw? Hindi pa din. Hindi pa rin. Hindi ko din alam. Hindi pa rin bumabalik, ha? Oo. Hanggang sa ngayon, kuya. Baka nagtampo. Mula doon sa Glan, patungo doon sa may isla ng Sarangani. Oo. Ang ikinatatakot lang doon na kapag ka, wag naman po sana, kuya. Wag naman po sana. Oo. Kapag ka gumalaw ulit, Oo. Baka, wag naman po sana mabulaga ang mga tao dun. Oo, yun nga, no, patuloy natin ipanghinduwaa, no, ipanalangin. At siyempre, siguro naman, no, yun nga, dapat natututo tayo, no. Alam mo, dito rin sa Zamboanga, yun nga, yung issue din ng pagbaha, no, at lalo na may river kasi dito sa sa amin na maganda kasi siyang paliguan. Pero dahil sa ngayon kasi hindi na natin ma-predict, hindi natin alam. Minsan mainit sa pueblo, pero doon pala sa bundok malakas ang ulan, no? So, Yan na nga din, kuya, eh. Pero yun, isa din sa nakikita natin dito, no, sa siyudad, sa Zamboanga, na natututo, no? May mga, kumbaga, may mga strategy na pinag-iisipan or ginagawa yung ating mga nasa, no, yung nasa opisina, yung mga ating mga opisyales. Oo. At isa din sa nagiging dahilan ng pagbaha, eh, yung kalbong kabundukan, kawalan ng mga punong kahoy at mga illegal mining. Oo, yung pagtatapon ng mga dumi, basura at iba pa na may kaugnayan sa ganitong sitwasyon na mga baha, lindol at kung ano-ano pa mang kalamidad. Oo, diyan sa community ninyo, sa barangay ninyo, ano yung madalas na issue? Ang madalas na issue dito, kuya, ay lalo na kapag ka ganitong panahon, baha to the max. Baha to the max talaga, no? Oo. Oo. Kailan pa yan? Ano, matagal na ba? Nung mga nagdaang araw, kuya, grabe ang baha dito sa amin. Oo. Pero ano naman yung mga hakbang, no? Ano yung mga posibleng may mga Oo, may mga hakbang din naman. Pero para sa akin, isa talaga sa dapat na ano, na hakbang na dapat gawin ng mga 'to, eh, ang pagtatanim ng mga punong kahoy sana, eh. Pagtatanim ulit ng mga punong kahoy, oo. Alam mo, may napuntahan ako na isang bansa, no? Hindi dito sa Pilipinas. Alam mo, yun yung ginagawa nila, no? Parang naging, di ba, kung paano tayo, no, yung style ba, kung paano tayo madalas magtapon ng basura. Alam mo sila, ang ginagawa nila, madalas silang magtanim. Yan na nga. Oo. So, di ba, sana, yun nga, no? Pero dito, Oo, pero ano yan? Pero ano? Pero dito sa atin, sa Pilipinas, ewan ko lang. Sino nga ba talaga ang ahensya na nangangalaga sa kalikasan? Halos sa lahat na eh, binibigyan na ng permiso na magputol ng kahoy at magmina. Kaya ngayon, yun yung ating panawagan, no, ngayon na sa mga nakikinig. Siyempre, alam ko, alam mo ako, naniniwala ako sa sinasabi natin na, no, kung yung hangarin mo is maganda at totoo, maririnig yan. Maririnig yan, no? So, sa ating mga kabarangay na opisyal, no, sa mga nasa gobyerno, ayan, no, yung panawagan natin na kung paano, no, madalas tayo yung ganun lang ka-normal para magputol ng mga kahoy, sana maisipan natin mas dapat gawing normal yung pagtatanim ng mga kahoy. Oo, wag naman po sana nilang isapuso ang kalansing ng pera. Oo, oo, tama, Kasi no? Kapag ka pera nang kumilos, wala na. Nalilimutan na pati ang pananagutan sa kanyang nasasakupan. Ay, nako. Okay. Oh, okay, kuya, bati tayo, kuya. Kanina pa tayo nag- Sige, sige, oo. Parang na-stress ka na eh. Oo. Oo, sige, bati. Oh, binabati ko po ang aking kapatid diyan sa Zamboanga na si Ate Dang at sa kanyang asawa na si Kuya Nash. At si Shamatin, binabati ko po sila ng isang magandang umaga. At binabati ko din po si Lady Mids na minsan ko na pong nakasama doon sa Digos. Lady Mids. Oh, hi. Oo. Kung nakikinig ka man ngayon, Ate Lady Mids, kumusta ka na? Nawa'y nasa mabuti kang kalagayan. Sampu ng iyong pamilya at ng iyong asawa. At binabati ko na din po si Ate Lona Rigger or Alambi Joy, si Ate Paz Royales, and si Kuya Megs Ambutong. At sa lahat na lang po ng mga nakikinig all over of Zamboanga City at dito din po sa amin sa Palimbang area. Okay. Sige. Pa-request po ng awitin, kuya. Anong awitin? Anong song? Aku masi malasa ku covered by Sunny Mobile Sound. Okay, sige. Try natin, ha? Try natin hanapin yan. Okay? Oo. Opo. Salamat. Again, opo. Again, Aku Masi Malasa covered by Sunny Mobile Sound. Okay, sige. All right. Thank you po. Thank you po, Kuya Mubin. And assalamualaikum kaniyu katan-katan, mga kakasi, mga lasa ku. Ayan, oo. Alright, siyempre, mga kabarangay, ha, yadtu isab, no? In mga kabarangay ta isab ha Palembang, Sultan Kudarat. Alright, siyempre, magsukul, ha. Yari isab laung ta in pila kalangan, in pasampay pa katan, ini magsama-sama kita isab, ha, sampay gana-gana pa yaun. Magbalik in program, Radyo Sin Kawman. Pinagduingan mu ha labayan. Lampa mu indah pagkakitaan. Siyulat ku in ngan mu ha tandawan. Ampa ta kaw indah di pagka- DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Okay, manga tuwan, manga dayang, lisag 41 na, iban 49 minit, hamay na hati niya. Oo, siguru isab, bang pa manga nakabalik, nakauwi' na dayn ha panabuan, no? Bat in manga iban ku di, sige na, nagpangasubu na sin manga lamay nila. So, biya' tuud isab, asubuhun ku, unu in manga lamay niyu yan duun, manga kabarangay, no? O, manga kabagayan ta isab. Enjoy, ha? Sana ini unu yan, amun, siyempre, masarap, iban makuyag kita. Oo, yadtu in importante, no? Makuyag kita, ha, bang unu isab in awn. Siyempre, amu, awn kita, no? Awn kita yan manga kabayaan, oo, awn kita isab manga piyapangayu', no? Awn kita manga iyaangan-angan na amun kabayaan ta tuud. Pero bang unu isab in awn duun, siyempre, ini amu sana makuyag kita. Oo, na makuyag kita isab sin unu in lamay ta atawa in pagkaun ta. Alright, siyempre, yari, awn kita caller ha line 2706. Hello? Hello? Oo. Ayan, okay na. Okay na in signal ta duun isab, ha. Medyo bugtu'-bugtu' kaina yadtu. Katuy kunu', oh, salam magbalik, no? Kamusta hi ma'am? Salamat siya ngayu' ku, Buling. Yan, Goodbye Pamairan. Goodbye Pamairan. Mayta' in manga kalangan mu isab? Okay, oo. Unu in kabayaan? Oo. Okay. Sige. Oo. Okay, magsukul. Okay na. Kamaya. Oo, sige. Okay, manga tuwan, manga dayang, ha. Siyempre, isab, ini amun, no, kita mu yadtu nga in marayaw atawa malingkat, no, ha pagiyanun ta. Ini biya' sin kahapun yadtu isab. In lingkat bang mu, atawa bang kita makasaksi'. Di ba? Bang kita isab makasaksi' sin amun manga bang awn matabuk, no? Awn nagkatabuk atawa awn naratung. Sin kaibanan katu', ini, wayruun sala' niya, atawa wayruun da isab manga, way da isab problema. Bang ini bukun kita, atawa bukun aku in makatabuk, atawa in timatabuk, di ba? Yaun sa, kaingatan mu, bang mu di' da kakilahan in tau. Bukun, yari ya, kuwan lang, ini realidad. Oo, pa manga nagdurungug, no? Ini nakaminsan, nakaruwa ha kabuhi' ta. Minsan, no, dumating din sa punto na naramdaman at naranasan natin ito, no? Amun kiyalabayan ta, kiyananaman ta ini. In unu, utumubin na, yaun bang dugaing tau ra isab in amun nakatabuk, atawa biya' manga yaun awn dimatung kanila. Awn laung ta ini kiyarihil kanila. Oo, amun laung niya maiyan mu, kabayaan mu, kabayaan ta. Malugay na rin isab, iyaangan-angan sin pangatayan ta. Kaya tamu kabarangay atawa bagay isab pa manga nagdurungug biya' yaun, no? Amun ini bunnal niya, way issue atawa way problema bang mu di' da kakilahan. Sa' bang mu yan kakilahan, awn ba yaun biya' tiyu'-tiyu'. Bang ha Tagalog pa laung niya, biya' parang may konting kirot. Ha, oo. Awn biya' tiyu'-tiyu' ini ha pangatayan, amu ini biya' kananaman ta. Awn waktu makapangasubu kita na mayta' siya. Ha? Mayta' bukun aku. Oo. Ha guwa' imuyum kita sa' ha kalaum-lauman yadtu, mataud pangasubu. Ha? Sa' kaingatan mu, laung pa nga di, isab ha sulat-sulat dayn kan bagay ha adlaw ini, in laung niya, tumtuma, tumtumun ta, ini in manga bakas isab piyangandul katu'. Oo. Kamusta na yadtu, no? Maunu-unu na isab in biya' manga bakas laung niya, no? Piyangandul kaymu atawa katu'taniyu. Di ba? Masi mu pa ba katumtuman bang unu-unu yadtu? Kasi mayta', laung pa nga di kabarangay, ini unu in bakas. Oo. Atawa unu in minsan laung niya sa buhay mu na tinanggap mu. Oo. Unu-unu ba ha kabuhi' ta, biya' yaun, amun bakas isab, bakas da isab siya, natabuk ta. Masi mu ba katutumtuman, no? Katumtuman mu pa ba masi in parasahan bang biya' diin mu natabuk in ba'gu hinang. Ha? Naalala mo pa ba yung feeling, no, nung bago mo natanggap yung trabaho, no? Or bago ka natanggap sa trabaho? Ha? Masi mu ba katumtuman in parasahan bang biya' diin mu amun nag-ukab kaw sin tinda. Masi mu ba katumtuman bang biya' diin kaw isab naka yaun laung ta, no, amun, awn manga bagay, awn manga tau ini dimatung atawa piyara mawn kaymu. In pangasubu, unu in hinang mu, ha? Ha manga piyangandul kaymu. Pasal mayta' kabarangay, no, ini katu', katan kita. Bukun kita background. Bukun kita extra sadja. Bukun kita amun, kumbaga, parang amun, biya' lumabay sadja, no? Awn maksud, awn waktu, ha, para ha katan. Amu sadja isa kabarangay, siyempre, ini bang kaw isab kiyarihilan waktu tumabuk. Di ba? Bang awn adlaw ini in ikaw atawa in aku, ikaw in timatabuk. No? May mga araw, may mga panahon sa buhay natin na tayo yung tumatanggap. Tayo yung tumatanggap. Tiene tiyempo na di atun bida, kita el quien tarisibi. Tayo yung tumatanggap. So, yun yung tanong doon, no? Ano yung feeling, no? Atawa maunu-unu na yadtu. Amun ha manga waktu sin amun tiyabuk mu, amun tiyabuk ta, amun dihil katu' sin Tuhan, in piyangandul kaymu sin Tuhan, ha? Maunu-unu na yadtu biya' yaun. Biya' yaun. Pasalan mayta' kabarangay, ha? Awn waktu, hipa amun laung na, hipasaksi' kaymu, no? Hipatumtum katu'. Okay? Hipatumtum kaymu, hipatumtum kaku'. Amun kakitaan mu in dugaing tau tumabuk isab sin pahala' atawa tumabuk isab sin anughara nila. Ha supaya isab kapatumtuman kita, bang unu na in hinang ta sin amun bakas anughara natabuk ta. Okay? Balikan ku, ha, yaun. Awn waktu, papasaksiun kita, no? nagiging witness ka sa kung ano yung nagiging or achievement. Oo, unu in anughara matabuk sin hambuuk tau, ha supaya isab hipatumtum kaymu, bang maunu-unu na, atawa unu na in hinang mu, ha amun bakas anughara, dihil atawa piyangandul kaymu, atawa kātu'niyu. Kasi mayta', no, may manga panahun, kabarangay, na kailangang mangyari yun, or kailangang magkaroon ng ganong, kumbaga, sitwasyon para kapatumtuman kita. Ha? Para hipatumtum kātu'niyu isab na bukun ini, bukun hat sila. Oo. Ha? Mayta', di ba? Minsan sa atin, napapaalalahanan lang tayo sa kung ano yung meron tayo kapag nakita natin sa iba. Ha? Oo. Katumtuman mu, awn kaw tuy sapatos, malugay na ha taw-an, way mu na usal. Kiyatumtuman mu yadtu, pasalan sin kita' mu in bagay mu, siyusulug in sapatos, hangkaragbus iban sin kaymu. Di ba? Na ini, kiyalabayan mu na, kabarangay, no? Bagay, kiyalabayan mu na ba in biya' yadtu kuwan, na, kumbaga, sitwasyon or yung ganong setup na bigla mo lang maalala na meron ka pala kasi nakita mo sa iba. Ha? Oo. Bigla mu siya katumtuman sin awn kaw biya' yadtu, ini, pasalan sin kita' mu ha dugaing tau. Oo. Ha? Didtu mu pa lang, didtu mu pa kiyatumtuman balik, sin bang in unu in kiyalupahan mu, ha waktu kita' mu ha dugaing tau, didtu pa nagbalik, "Ay, awn ti aku biya' yadtu." Hangkan na awn waktu, kabarangay, yaun, sambat ku pa kaina mahinaat yadtu kita' ku in video, ha, ini, in pagnapas mu biya' yaun, in kabuhi' mu biya' yaun, awn man sab laung ta sakit manga pagkananaman, sa' bukun biya' sakit sigpit sin manga kaibanan, amun subay pa nila bayaran in pagnapas nila, ha supaya sadja sila mabuhi' ha adlaw ini, ha supaya sadja sila makanapas ha adlaw ini. Ha? Ini magguna ubat, bat mabuhi'. Put man isab kita, no, amun in ubat sadja kagunahan ta, ubat pahid-pahid, bat sadja maig in sakit, atawa in hangin ha tiyan, di ba? El otro, kabarangay, necesita pa sila kumpra medisina, hindi lang de 10 peso, de 5 peso, pero abla kita manga de 100,000 pesos para lang puede resulya este día. Pero kita, ha? Tiyan man manga empermedad, no? May manga sakit man, pero kaya sin pahid-pahid. Kaya pa sin manga ointment. Oo. Pero awn tuud dugaing tau na biya' yadtu in hunit, ha, in sigpit sin kahalan, sin situation nila, para lang isab, kabarangay, makananam, atawa para sadja nila isab kananaman in buhi' sila ha adlaw ini, ha? Subay pa nila, atawa subay pa sila ini gumastu. Bunnal, ha? Bang kaw di' magkahagad manjari mu hipangasubu. Biya' yadtu isab ba in situation sin kaibanan kātu'niyu, kabarangay. Hangkan na ini dumatung in time, dumatung in waktu, hipakita' kaymu unu in natabuk atawa unu in awn ha kaibanan atawa ha dugaing tau, ha supaya hipatumtum bang unu in kiyalupahan mu. Atawa bang maunu-unu na isab in amun bakas manga dihil kaymu, atawa in bakas manga piyangandul kaymu. Awn time, kabarangay, ha, ini bayta' bunnal, no, amun ha hinang, ha, hipasaksi' kaymu na awn hambuuk tau maig ha paghinangan niya, malawa' siya, kalawaan siya hinang, ha supaya sadja hipatumtum kaymu bang maunu-unu na kaw ha piyaghihinangan mu biya' yaun. Ha? Awn waktu, kabarangay, ha manga nagdurungug biya' yaun, kakitaan mu masunug in tinda sin hambuuk tau, atawa masunug in tinda sin hambuuk tagdapu yaun amun nag-uusaha, ha supaya hipatumtum kaymu bang maunu-unu atawa unu na in, unu, biya' diin na in pagda, in pag-ipat mu sin tinda mu. Ha? Kabi. Bukun ka, ha, yaun malaggu' sunug, no, ha talun-talun kabi yadtu nasunug, bodega, tinda. Kita' ku kaina mahinaat, in amu na tagdapu, ha, nagpatumtum ha manga customer nila, na in manga order, atawa in biya' manga nakabayad na laung niya, fully paid na, hibalik man namu'. Di ba? Hambuuk pa hambuuk katu'taniyu, no? Bawat isa sa atin, hindi sa walang nakatanggap, no? In bunnal niya, ha? Wayruun isab sa yan ha kabuhi' ta, minsan nakaminsan way kita nakasulay, atawa way kita nakalabay, bang biya' diin in parasahan sin makatabuk. Ha? Pasal mayta', aku magkahagad, hawnu kita biya' yaun, kabarangay tiyabuk ta yan. Ha? Natabuk ta. Amura kuman sadja isab in pangasubu, bang maunu-unu, atawa in pag-ipat ta. Bang marayaw in kaipat, tantu laung niya kabarangay. Tantu in bang marayaw laung niya in kaipat, lumugay. Di ba? Lumugay yan siya. Sa' bang mu amun laung niya, ha, pasaranan sadja. Ini basta-basta. Biya' diin pa, no? Hangkan na nga malingkat tuud dungugun na ha manga sila, no? Ini piyangandulan, sawpama, no? Piyangandulan sin ini ibutang ta na usaha atawa hinang, ha? Oo, atawa itu nga, no? Kumpanya. Di ba? Oo. Pag-ubus ini marayaw in kaipat, di ba? Oo, piyarayaw tuud in ka-manage. Bihaun, ha? Hi-transfer atawa hipangandul mu ha manga sumunu', di ba? Anak apu'. Awn, di ba? Awn hikapangandul ta. No, atawa awn hikarihil ta. Pasal mayta' marayaw in kaipat. Oo, ini iban, ha, piyahalgaan. Piyahalgaan, no? Hangkan na nga kabarangay, yaun ini in unu-unu. Bang mu laung niya, iyaayaran tuud, lumugay, tantu lumugay yan. Sa' bang amun laung ta, ikaw isab klase sin tau, amun kabayaan mu, tabuk-kitabuk na sadja, taliun mu isab, ha? Pakainun mu pa. Hawnu mu pa hibutang, no? Hangkan na nga laung pa sin bahasa, no? Laung pa sin ini Zamboangueño, no, Chavacano, dale también chance na otro, no? Dale también chance. Hindi lang pirmi kaymu sadja. Ha? Hangkan na nga kabarangay, biya' yaun isab, no, yadtu nga, biya' sin kahapun, ini pangasubu ta yadtu. Bang mu, bang dugaing tau ra in makatabuk, tantu, biya' wayruun da reaction ta. Sa' bang yan kakilahan ta, ha, biya', mayta' siya? Mayta' bukun aku? Ha? Kita' mu kabarangay, ha pangasubu sadja yadtu isab, mayta' siya sadja, mayta' bukun aku. Ha pangasubu sadja yadtu isab, in next pangasubu didtu, hawnu na in manga natabuk mu? Unu isab hinihinang mu ha manga ini piyangandul kaymu? Oo. Nakapakain na. Unu isab hinihinang mu? Pasalan mayta' kabarangay, yaun ini, awn ba waktu ini hipakita' atawa hipananam mu na kaymu, atawa hipakita' kaymu, ha supaya mu isab katumtuman in manga anughara. No, unu in mga piyangdihil? Unu in mga piyangdihil kaymu, atawa piyangdihil kātu'niyu, pangasubu bang maunu-unu. Bang mu iyayaran da. Ha? Bang mu piyarayaw ra in kaipat. Kasi mayta', arakala' mabaya' kita tumabuk, tabuk-kitabuk sadja kita sa' di' ta isab maingat ayaran atawa ipatun. Kabarangay, isab in Tuhan, no, di' siya. Bukun siya yaun amun laung nila unfair. Oo. Bukun sa yan siya yaun amun sila sadja. Mabaya' ta, no, mabaya' ku isab ini hipatumtum kātu'niyu, no. Kaya tamu kabarangay, mayta' ini in topic ta, kasi last week, diyungug ku, awn aku bagay, no, nakapatindug sin bay niya. Oo, pamalingkat. Ha? Oo. Magtuy, yaun, hambuuk isab manga ini, mataud na aku story diyungug kita, no? Ikaw, aku, biya' yaun, no? Katan kita, no, manga nagdurungug, di ba? Marami na tayong narinig na mga kwento or na mga halos araw-araw yan, no? Every day. Ha? Adlaw-adlaw, pagkarungugan ta, kakitaan ta, sa' wayruun da kita reaction, pasal mayta' di' ta kakilahan bang hisiyu sila. Sa' bang dumatung na in waktu amun mismu nakatabuk sin marayaw laung ta, no, anughara, blessing, kakilahan ta, nakatabuk ba'gu sasakatan, na-promote ha hinang, nakapatindug na hikaruwa, hikatu, amu laung ta branch sin tinda, upat na in tinda niya, awn ba'gu bay niya, kakilahan mu, hibutang ta na bukun hat kakilahan, pamilya mu. In pangasubu, pangasubu sadja isab, tantu laung ta, yaun amun iban agad na in patumtum kātu'niyu. In pangasubu. Unu magtuy in reaction, atawa unu magtuy in biya' sumud pa pikilan mu, bang kaw makadungug, makatabuk habal bihadtu. Ano kaya yung unang nagiging reaction mo agad? Pagpapasalamat o pagtatanong, "Bakit? Bakit siya lang? Mayta' siya sadja?" Mayta' siya sadja? Hambuuk ha manga addat sin tau, bang ba'gu, katumtuman mu. Sa' bang yan lumugay na, kalupahan mu. Di ba? Bang ba'gu, kabayaan ta kasi adlaw-adlaw ba'gu. Kabayaan ta adlaw-adlaw ba'gu. Bang siya medyo faded na. Mausal pa, sa' faded na, di' na kita mabaya'. Bukun na siya ba'gu. Na way mu kita' kabarangay, in natabuk niya, hibutang ta na ini 100 square meters, ubus in kaymu 200 square meters lupa'. Sa' bihaun, mainggit kaw ha 100 square metro. Pasal mayta' ba'gu. In kaymu, old na. Malayu' pa. Ha? Hati niya sadja yaun isab kabarangay, mabaya' ta isab hipasampay yaun amun hipakita', no? Atawa yaun kaw patindugun, ha, mahinang saksi' ha bang unu in lingkat, no? Atawa unu in matabuk atawa natabuk isab sin hambuuk ha manga kakilahan ta atawa kakilahan mu. Ha supaya hipatumtum sadja kaymu, hipatumtum isab kātu'niyu. Balikan, iban tumtumun, o piyapatumtum katu', ha manga ini anughara isab natabuk ta, atawa amun manga anughara isab piyangandul katu', no, kamusta? Oo, unu na, ha, in kaipat ta. Kamusta na? No? Alright. So, misan biya' tu kabarangay isab, ayaw, ini, ayaw ta kalupahan, no? Way kita isab, amu laung niya, piyasaran. Oo. Minsan kasi, ha, nakalimutan mo lang na meron ka rin pala. Pero nung time na nakita mo sa iba, eh, era, or dapat napaalalahanan ka, hindi yung nainggit ka pa. Kasi mayta', awn da isab kaw. Amu sadja, way mu na, ha, ini, way mu na kiyatumtuman, kiyapasaran, kiyalupahan. Alright? So, manga kabarangay isab, yaun ini, amu yan in biya' malingkat pag-imun-imunan, no? Ini unu-unu awn kita. Atawa unu awn kaw biya' yaun, ayaw ta kalupahan isab pagsarang-sukulan in Tuhan. Oo. Ini makuyag kita para ha kaibanan, pagsarang-sukulan ta isab sin Tuhan, habang unu in awn piyangandul niya sa katu' ha adlaw ini. Ha, pasal mayta' kabarangay, ayaw ta isab kalupahan, bukun ini, bukun buta bisu in Tuhan, arakala' way ta sadja diyungug, iban way ta sadja kita'. In anughara mismu, yan natu' ha alupan mu, ha alupan ta, amu sadja, focus kita, habang unu in awn, ha kaibanan, ha pagkahi ta. Alright? So, manga kabarangay, yadtu isab, kamaya, magsukul isab, no? Yadtu isab in manga maniyu'-tiyu' bayta', banda, no, pagpatumtum sadja isab. Way nagpasaula-ula, way isab nag-iingat-ingat, nagpatumtum sadja. Aku isab mamaid na, ha, yari isab, no, magsukul kita ha manga co-pilot ta ini, siyempre labi na ha chief tech natu', no, ha kan Kuya Meng, iban sin station manager ta isab, ha, kan Reverend, ini Kuya Eman Aquino. Kami isab in Team DXAS, iban sin co-pilot ta kan Kuya Pons. Kamaya kamu daran, ayad-ayad sin baran. Aku isab mamaid na, manga kabarangay, magpakansub isab. Katan, katan kita hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya isab piyangandulan, awn isab kiyapangandul katu', no, anughara pahala'. Ini, in hinangun ta ra kuman, amun pahalgaan, ayaran, ini parayawun in kaayura, kaipat, ini tantu in manga yan malipat. Aku yadtu mubin, anak taymanghud pangtungud, mangayu' isab maaf ampun, no, bang awn biya' manga himumungan, kabtangan biya' limawi atawa way biya' manga bukun marayaw ha pangdungug sin kamu, mangayu' maaf isab in kami. Yari in programa ta, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Manga kabarangay, maulan-ulan, kamaya kamu daran, ayad-ayad sin baran, ayaw magpasad. Duwaa namu' isab, anughara pahala', pa hambuuk pa hambuuk, ukab lawang Tandawan, ha manga nagdurungug biya' yaun, anughara isab, katan sin manga kakunahan niyu, ubatan isab in manga sakit, manakit niyananam sin pamaranan natu' taniyu. Palayuun kita isab ha manga kamulahan, pataurun isab in kakuyagan, iban kasawahan, ha kabuhianan. Kamaya daran, aku mamaid na. Magsukul. Wassalam. 1116. DXAS, your community radio. 1116. DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116. DXAS, your community radio. 1116. DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Way susunod.